Selebra aniversáriu Administrasaun Portu Timor-Leste, APORTIL, ba dala 22, funsionáriu APORTIL halo doasaun raan hodi tulun ema moras ne'ebé presiza raan. Liafuan ne'e haktuir husi vokál segundu Konsellu Administrasaun APORTIL, Leandro de Sena, ba jornalista sira iha APORTIL Dili, Tersa ne'e. Nia dehan banku de sange mós hasoru difikuldade kona-ba raan. Tanba ne'e, aproveita selebrasaun APORTIL, halibur funsionáriu, liuliu ba sira ne'ebé kondisaun di'ak bele oferese sira-nia raan. Iha ámbitu komemorasaun loron APORTIL. 10 de março, loron 10 de março, loron APORTIL nian, loron APORTIL nian. Halo 22 anos depois Timor-Leste restaura independénsia. I atividade ne'ebé mak organiza, atividade rua, ida maka atividade kuda ai-oan, kuda kontra kuda iha lahan osidental, nia pata dengan primeiru, ita halo matak fali ita-nia rai, ita-nia foho, ne'ebé mak agora ai barak rai ona, estraga ona, provoka erozaun, provoka inundasaun. Ida-ne'e mak ami inisiativa, di halo atividade primeiru, maka kuda ai-oan. Segundu, maka doasaun raan ne'e, hakarak ajuda ospitál, ospitál ne'ebé maka moras barak iha ne'ebá, sira presiza raan, mas dala ruma ita-nia banku de raan, banku de sange ne'e mós difikuldade, entaun ami aproveita komemorasaun ne'e, ami organiza funsionáriu sira APORTIL tomak, i sira ne'ebé maka sente kondisaun di'ak, ne'e maka ami organiza. Iha fatin hanesan, xefe interina Departamentu Banku de Sange, Maria de Rosário Aleisa Bairek, dehan bainhira atu hasai raan tenke tuir kritéria ne'ebé iha. Joanina Belo, STL News.